shehˆ hk'aw ngaˬ hui awˬ ma dawˇ gaˇ ve kaˇ g'aw k'ai ve awˬ hk'aw lo, uiˍ la heh la chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ mawˇ e. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˬ le. Htaiˍ hk'awꞈ leh G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ, G'uiˬsha yaˇ chi uiˍ la tuˬ G'uiˬsha dawˇ law ve mehˍ teˇ g'aˇ le le. Nawˬ leh Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ k'o G'uiˬsha k'awꞈ uiˍ la tuˬ dawˇ law ve mehˍ. Oˇ ve chi ngaˬ hui co ha htaiˍ hk'awꞈ g'a kaꞈ, aˬ htoꞈ ma ngaˬ hui uiˍ la tuˬ nawˬ sheˍ le nyi ma taˍ htaˇ, k'oˆ ve k'oˆ chehˇ ve le. Co ha awˬ hk'a shuˍ yoˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a ve awˬ. Oˇ k'awꞈ gaˬ leh yaˇ ehˉ k'awꞈ hpehꞈ k'oˆ gaˇ ve le, cawˬ k'o yaˇ ehˉ k'awꞈ hpehꞈ. Ngaˬ hui nyi ma taˍ hk'aˇ chi teˇ maˬ shaˍ teˇ shaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ la chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ le. Hpiˇliˇpiˆ 2 ka naˉ 5 hk'aw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma cawˬ hk'e ngaˬ hk'aw cawˬ tuˬ. Chi a pa yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ awˬ taˍ ve dawˇ nyi k'ai tuˬ ve cawˬ, uiˍ la chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ hk'aˬ hk'e le. Chaw teˇ shiˉ htaˇ ngaˬ hui yaˇ ehˉ ve Hkriꞈ yaˇ ve awˬ heˆ taˇ heˆ hk'aˬ hk'e le. Oˇ ve hpehꞈ chi geh dawˇ nyi k'ai le. Chi a pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha awˬ ha hpu sheh laˇ tuˬ teˇ geh bon lawˬ-a. Awˬ lawn k'o, nawˬ G'uiˬsha mehˆ suhˍ laˬ htaˇ le, nawˬ nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ chehˇ ve uiˍ jaˇ ve teˇ hpaˍ sha hk'aˇ teˇ teˇ henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon k'ai k'oˆ ve, henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon k'ai leh nyi ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ k'ai chaw teˇ g'aˇ cawˬ. Oˇ ve htaˇ le, chaw luˬ paˍ hk'a shuˍ k'oˆ naˉ le, daꞈ maˇ daꞈ k'oˍ hpehꞈ maˇ g'a ve, oˇ ve tuˉ taˇ chehˇ hk'a shuˍ k'oˆ ve. Chi a pa yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh cawˬ laˬ leh, hkawˇ te hkawˇ tawˆ e taˇ te le, awˬ lawn k'o G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chehˇ ve uiˍ jaˇ. Awˬ lawn ngaˬ hui peˬ pa pa tuˬ ve le. Bon lawˬ la ve teˇ pawˆ le G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chi hk'aˬ lehˬ na leh awˬ liˇ hk'aw nawˬ awˬ pon mehˍ G'uiˬsha le. Chi a pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'o k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ te laˬ cawˬ nawˬ hk'aˬ hk'aˬ hk'e maˇ heˆ mehˍ k'oˆ ve cawˬ, hk'aˬ hk'e awˬ yanˇ tehꞈ maˇ heˆ. Nawˬ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'aˬ ma na g'a leh nawˬ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ ma a shaꞈ teꞈ g'a le k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ chi nawˬ tuˬ la heh la ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ te k'o yaꞈ hk'aˇ awˬ pa hpehꞈ naˉ awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ, yaꞈ hk'aˇ co a hpawˇ k'o yaˇ hk'e shehˍ kaꞈ ngaˬ hui co a hpawˇ maˇ tuˬ la g'a, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ peh jaˇ le. Chi a pa nawˬ miˬ hk'oˆ awˬ pa awˬ e ceh hpehꞈ ceh mehˍ, awˬ pa miˇ ceh hpehꞈ ceh yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te k'o teˇ shehˆ chi awˇ chi k'awꞈ gaˬ a nyi suhˉ nyi teˇ awˇ g'aˇ hk'awꞈ teˇ chi k'awꞈ te la ve Hkriꞈ yaˇ hk'e ceh kaꞈ ngaˬ hui le, ngaˬ hui co a hpawˇ maˇ uiˍ la ve Hkriꞈ yaˇ teˇ peh jaˇ sheˍ. Chi a pa taw awˬ pa kehˉ yaˇ hk'awꞈ haˍ pa tuˬ ve teˇ hk'awꞈ peuˬ ve k'o a chi hk'e co a hpawˇ k'oˆ chehˇ ve le. Chi a pa taw teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui a yeˇ jaˇ le. Chi a pa taw yaˇ ehˉ teˇ maˇ hpehꞈ tuˬ ve yaˇ ehˉ, yaˇ ehˉ k'oˆ ve chi yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e te leh uiˍ la ve k'o ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hpehꞈ yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ awˬ ngaˬ hui yaˇ ehˉ te leh hk'aˬ hk'e te uiˍ la ve awˬ pi chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ g'a teˇ geh awˬ hiˆ k'ai leh teˇ geh bon lawˬ. Awˬ pa awˬ bon jaˇ ve laꞈ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha tawˇ hkawˇ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui teˇ geh na g'a hpehꞈ tuˬ, ha hpu sha shiˍ hk'e laˇ, shehˍ laˇ sheˍ Yeˍsuˆ ve htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ hk'a peu-eˬ pa haˉ chi htoꞈ ma le, htaiˍ hk'awꞈ maˇ shiˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ shiˍ shiˍ ve, chaw teˇ g'aˇ le ve, chaw daꞈ ve chaw, htaiˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le a shu awˬ to le Yeˍsuˆ Hkriꞈ loˍ ve, chaw teˇ g'aˇ le le ve pa haˉ chi awˬ maˇ caˇ maˇ dawˬ ve aꞈ kehˉ htoꞈ ma le. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ shiˍ shiˍ ve, htaiˍ hk'awꞈ maˇ shiˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve pa haˉ chi htoꞈ ma le. Co ha hpawˇ ve pa haˉ, oˇ ve htoꞈ ma le ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ uiˍ la sheˍ ve, maˇ heh la sheˍ ve. Hkriꞈ yaˇ te ve awˇ g'aˇ chi shehˆ chi k'awꞈ nawˬ hk'aˬ ma k'oˆ k'oˆ le, nawˬ a shaꞈ teꞈ ve lo Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ hk'aw lo te leh, co ha hpawˇ maˇ uiˍ la sheˍ k'o, nawˬ Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve chi shonˇ jaˇ tuˬ tehꞈ ve teˇ hpaˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo nawˬ co ha teˇ maˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a leh, nyi ma hpawˇ taˍ hk'aˇ tawˇ hk'aˇ chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ hk'a hpu sheh ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ a shaꞈ maˇ teꞈ la ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ cawˬ. Hk'e le, shonˇ baˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi hk'e te leh ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ Hkriꞈ yaˇ ve pa haˉ teˇ hpaˍ chi awˬ ngaˬ hui htoꞈ ma le. Maˇ cawˬ laˇ, cawˬ ve yaˇ ehˉ tiˉ hpehꞈ chehˇ sheˍ pa taw, hkawehˇ daꞈ ve, caˇ daꞈ ve, nyi ma uiˍ bu ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ shawˉ k'o ceh dawˇ nyi ve, te daꞈ ve yaꞈ daꞈ chehˇ ve, aˉ yaˇ teˇ hpaˍ yiˉ daꞈ chehˇ ve le, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve, peuˬ daꞈ pehˬ daꞈ ve, haꞈ pehnˇ ve bon choˆ chehˇ ve, leh Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ maˇ nawꞈ la ve, leh Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ maˇ g'a sheˍ ve. Chi teˇ hpaˍ cawˬ Hkriꞈ yaˇ ve pa haˉ yaꞈ nyi, nawˬ ngaˬ ve pa haˉ, G'uiˬsha cawˬ ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ tehꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ maˇ hpehꞈ hk'aw lo, yaˇ ehˉ tiˉ hpehꞈ leh, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ hk'aw lo Awˬ ha hpu g'a taꞈ hk'a dehꞈ sheh k'ai maˇ g'a ve. Chi pa yaˇ ehˉ teˇ hpehꞈ chehˇ lo ngaˬ hui laiˉ pawˆ laiˉ g'aˇ pa haˉ g'a k'oˆ htaˇ ngaˬ hui hk'aˇ ve le. Hk'aˇ ve, nawˬ mehˆ suhˍ hk'aˇ ve leh chiˇ mvuh ve tehꞈ laˇ ve G'uiˬsha. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ awˬ cawˬ leuˉ leh hk'aˇ ve teˇ ceuˬ chehˇ ve, pa haˉ teˇ ceuˬ le k'o ngaˬ hui chiˇ mvuh ve chi teˇ Shaꞈ kaꞈ daꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ te te maˇ g'a ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ tuˬ yoˬ. Chi a law uiˍ la heh la tuˬ ve chi G'uiˬsha ve dawˇ law tuˬ hpehꞈ ve ceˇ. Yaꞈ nyi nawˬ yaˇ teˇ g'aˇ paw la k'o naˉ, co a k'oˆ kaꞈ oˇ hk'e hk'a shuˍ mehˍ sha g'a tuˬ le. Yaˇ teˇ g'aˇ cawˬ awˬ e oˇ peˬ k'o, hiˉ ha pa k'awˇ ha pa te leh, awˬ leh meuˇ paw la ve, paw la htaˇ yaˇ ehˉ tiˉ chehˇ pawˍ leh, yaˇ ehˉ hpehꞈ chehˇ awˬ yaˇ k'o ngaˬ hui cuˇ dawˬ leh awˬ leh meuˇ k'o, uiˍ la ve le teˇ nyi hk'awꞈ ngaˇ hk'awꞈ pa te uiˍ la uiˍ la awˬ to kaꞈ uiˍ la heh la heh la te leh, awˬ leh meuˇ chaw yaˇ chi lehˬ uiˍ la heh la htaˇ kaꞈ chi chaw yaˇ chi hu ve k'o bon jaˇ ve lehˬ, dawˇ lo shaˉ ve hk'aˬ ma maˇ cawˬ le. Laˬ hk'e nyiˇ shehˆ k'awꞈ kaꞈ k'o, lehˬ cuˇ cuˇ dawˬ leh uiˍ la awˬ mawˇ caˇ hpehꞈ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ chi hu ve hk'aw lo 25 hk'awꞈ ceˇ. 25 hk'awꞈ maˇ kaꞈ ceh ngaˬ hui ve nyi ma hk'aˬ hk'e maˇ zuhꞈ sheˍ chaw yaˇ. Awˬ to ve awˬ suhˍ shaˍ ve nyi ma taˍ hk'aˇ awˬ to ve awˬ to teˇ hpaˍ kaꞈ 25 hk'awꞈ htaˇ hk'a dehꞈ heh la ceˇ mehˍ. Chi chaw yaˇ ve a shaꞈ. Chi a law chaw yaˇ ve a shaꞈ chi htaˇ lehˬ cuˇ dawˬ ve hk'a shuˍ te leh, yawˇ cuˇ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a dawˬ ve le. Cuˇ dawˬ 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 htaˇ, awˬ leh meuˇ k'o awˬ leh teˇ hpaˍ caˇ g'a heh la leh awˬ leh meuˇ k'o awˬ teˇ hpaˍ caˇ g'a leh awˬ leh meuˇ k'o heh ve caˇ g'a ve. Chaw uiˍ la htaˇ a shaꞈ teˇ teˇ hpaˍ cawˬ leh pa le. Teˇ hpaˍ hpaˍ hpu ve k'o leh uiˍ la cawˬ ve le. Awˬ to hpu ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ tehˬ na uiˍ la ve le. Hpu ve leh uiˍ ve chi maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui uiˍ la, hpu ve yaꞈ kaꞈ ngaˬ hui uiˍ la ve oˇ hk'e dawˇ ve le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui uiˍ la ve k'oˆ htaˇ ngaˬ hui awˬ htaꞈ hk'awˇ nyi ve teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui yaw nyi ve naˉ. Oˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ chi hpu taˇ hk'aˬ ma heˆ le. Lehˬ ngaˬ hui leuˉ leh awˬ ha hpu laꞈ shawˍ awˬ hk'aw lo te leh ngaˬ hui teˇ ceuˬ le kaꞈ ngaˬ hui cawˬ ve lehˬ, awˬ ha hpu a caˉ daꞈ leh ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ ve, awˬ ha hpu a miˬ awˬ ha hpu teˇ ceuˬ le biˇ ve, chi hk'e teˇ hpaˍ awˬ hk'aw ngaˬ hui awˬ htaꞈ hk'awˇ nyi leh ngaˬ hui tehˆ ve cawˬ ve, ga daꞈ puiˉ awˬ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ co ha hpawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve teˇ hpaˍ cawˬ hk'a dehꞈ nyi k'o le, co ha hpawˇ uiˍ la ve awˬ hkuiˉ puiˍ ceh ve. Chi a law ngaˬ hui teˇ hkeh peuˬ teˇ hkeh g'aw ngaˬ hui uiˍ leh heh ve caˇ tuˬ caˇ la g'a tuˬ k'oˆ ve kawˆ hk'e le. Teˇ tehꞈ k'o, ngaˬ hui co ha hpawˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ k'oˆ tuˬ pa le, shawˉ teˇ shiˉ leh ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi k'ai ve. Chi a law ngaˬ hui hpoꞈ ve leh uiˍ la heh la chi maˇ shuˍ daꞈ ve teˇ hpaˍ. Chi a law uiˍ la heh la ve teˇ chi teˇ hpaˍ cawˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw te leh ngaˬ hui co ha nyi ma taˍ hk'aˇ ceh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh teˇ nyi a shaꞈ teꞈ la k'oˆ ve uiˍ la heh la htaꞈ ca na le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui awˬ to maˇ uiˍ maˇ heh la kaꞈ ngaˬ hui kanˉ k'awꞈ caˉ daꞈ leh awˬ ha hpu laꞈ shawˍ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui te g'a k'awꞈ teˇ hpaˍ te ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ htaˇ Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ le le, oˇ ve Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, oˇ Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ ha hpu laꞈ shawˍ laiˉ ceuˬ cawˬ ve, bon na ve cawˬ ve le, tawˇ hkawˇ laiˉ ceuˬ ve chiˇ mvuh cawˬ ve, tawˇ hkawˇ laiˉ ceuˬ ve yuˬ tawˆ paˍ kaꞈ cawˬ ve, awˬ ha teˇ hpaˍ hpeuꞈ pehˍ kaꞈ cawˬ ve, laꞈ shawˍ laiˉ ceuˬ cawˬ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ laꞈ shawˍ laiˉ ceuˬ cawˬ kaꞈ Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ maˇ Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e g'a k'oˆ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw ve yaˇ ehˉ ve mehˍ, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve yaˇ ehˉ ceh le. Chi a pa taw yaꞈ nyi chi teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na awˬ lonˉ maˬ hk'e iˉ uiˍ jaˇ ve le. Chi a law 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3, 1 Yoˇhanˬ ka naˉ ve 2 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, le cawˬ lo yaˇ ehˉ cawˬ ve, yaˇ nehˬ cawˬ ve, uiˍ la hpawˇ cawˬ hpawˇ kaꞈ naˉ, hk'e k'o ngaˬ hui chaw hpawˇ kaꞈ cawˬ ve. Yaˇ ehˉ ve teˇ hkeh chi awˬ ngaˬ hui neˇ hehꞈ kaꞈ maˇ g'a puiˉ sheˍ le. Nawˬ ve nyi ma tawˇ hk'aˇ caˉ daꞈ leh awˬ suhˍ shaˍ ve a loˍ caˉ daꞈ leh nawˬ maˇ g'a puiˉ sheˍ. Neˇ hehꞈ kaꞈ nawˬ maˇ g'a puiˉ sheˍ. Yaˇ nehˬ teˇ hkeh gaˬ la k'o awˬ g'aˇ cawˬ la ve neˇ hehꞈ kaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ a shu awˬ hk'aw ceh nawˇ nyi puiˉ ve k'oˆ teˇ maˬ maˇ cawˬ yaˇ nehˬ kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ uiˍ ve teˇ hkeh gaˬ la k'o, g'a ve kehˉ piˇ ve k'o a shaꞈ teꞈ la g'a ve chaw mawˇ heh teˇ hkeh cawˬ laˇ ve. Chi hk'e ve awˬ shaiˍ chi G'uiˬsha ngaˬ hui a gu a ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ leh laˬ haˉ cawˬ lo uiˍ la teˇ pawˆ tiˉ, aˉ nyi a hk'e te uiˍ la ve k'oˆ ve heh la ve yaˇ nehˬ hpehꞈ la ve hk'e k'oˆ gaˇ ve. Laiˉ pawˆ laiˉ ngaˬ hui paiˍ kaꞈ laiˉ pawˆ cawˬ ve yaˇ ehˉ ve awˬ hkeh chi awˬ, Hkriꞈ hk'aw lo nawˬ uiˍ la htaˇ, Hkriꞈ hk'aw lo nawˬ awˬ tehˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ la teˇ hkui le. Teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui awˬ nyi leh na maˇ g'a chehˇ htaˇ, oˇ chi hpawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha htaꞈ chi hk'e te le, oˇ hk'e te le k'oˆ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ tehˬ na k'o oˇ ve cawˬ yaꞈ k'aw taˍ Lehˬ G'uiˬsha ve hteˇ ve awˬ ceuˬ chi laꞈ haˉ k'awꞈ biˇ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw tehꞈ nawˬ shawˍ laˇ ve chi laꞈ haˉ nawˬ hk'aw lo G'uiˬsha oˇ hk'e te shawˍ laˇ ve nawˬ co ha. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ a shaꞈ teꞈ k'o nawˬ co ha htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ k'o nawˬ G'uiˬsha tehꞈ ve chi a, yawˇ kaˇ laˇ hpu htawˇ k'o le, teˇ hkeh peuˬ teˇ hkeh le, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ naˍ riˍ aꞈ kehˉ teˇ naˍ riˍ, nawˬ haꞈ daꞈ kehˬ tuˬ ce leh uiˍ la tcuh ve awˬ hkeh cawˬ ve, oˇ ve tehꞈ hk'a g'a tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ le. Chi a pa cawˬ ngaˬ hui yaꞈ hk'aˇ cawˬ yaˇ ehˉ te leh laꞈ haˉ k'oˆ paˆ te chu uiˍ la gaˇ maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ k'o nawˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ k'o nawˬ awˬ meuˇ awˬ meuˇ awˬ meuˇ te leh, leh G'uiˬsha nawˬ haꞈ uiˍ la tcuh k'o daꞈ kehˬ tcuh laˇ leh uiˍ la tcuh ve chi hk'e teˇ hkeh teˇ hkeh, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'a dehꞈ na g'a leh hpaw leh hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ puiˉ tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ le. Chi a pa ngaˬ hui yonˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi a hk'aˬ htaˆ kaꞈ hk'e te suh ve yoˬ ve. Uiˍ la daꞈ la heh la chehˇ ve, hiˆ hiˆ naˇ naˇ cawˬ chehˇ ve yonˍ ve. Chi a pa yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la tuˬ leh hk'e te cawˇ ve yoˬ. Chehˇ sha ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Yaꞈ nyi iˉ shiˍ maˍ shiˍ te ve mawˬ le, yaꞈ hk'aˇ awˬ shiˍ hk'aw maˇ nawꞈ la le. Laiˉ maˬ iˉ shiˍ cehˬ teˇ hpaˍ cawˬ uiˍ la cawˇ kaꞈ uiˍ la-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'aw lo awˬ shiˍ teˇ hpaˍ maˇ nawꞈ la, a htoꞈ ma pa taw le, awˬ hpfuhˇ maˇ caˇ ve. Awˬ hpfuhˇ maˇ caˇ teˇ hk'e teˇ hk'e, iˉ kaˆ kaꞈ maˇ lawˬ, awˬ hkuiˉ kaꞈ maˇ lawˬ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ awˬ hpfuhˇ maˇ caˇ-oˬ, iˉ shiˍ chi uiˍ la cawˇ kaꞈ awˬ shiˍ nawꞈ cawˇ kaꞈ maˇ lawˬ. Yaꞈ nyi nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw uiˍ la gaˇ laˇ le. Ngaˬ ngeh sha sheh teˇ maˬ ponˬ laˬ htaˇ nawˬ awˬ yanˇ maˇ piˇ jaw ve, teˇ nyi teˇ naˍ riˍ ceh nawˬ awˬ yanˇ taˍ piˇ-a le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw teˇ nyi teˇ naˍ riˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ awˬ yanˇ piˇ. Awˬ yanˇ piˇ naˍ baꞈ teˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw uiˍ la tuˬ ve, teˇ naˍ baꞈ teˇ awˬ yanˇ. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi teˇ naˍ riˍ ceh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, chiˇ mvuh ve, oˉ k'oˍ pui ve, liꞈ hpu ve, dawˇ nyi ve, lehˬ shu awˬ hk'aw bon lawˬ ve, lehˬ chi teˇ hpaˍ teˇ nyi teˇ naˍ riˍ nawˬ taˍ k'ai k'o, chaw i jaˇ ve mehˬ, i jaˇ ve teˇ nyi teˇ naˍ riˍ. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi nawˬ k'o nawˬ hpehꞈ le, awˬ peuˇ hpehꞈ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ, nawˬ awˬ myaꞈ g'a tuˬ ve chaw awˬ peuˇ awˬ yanˇ chi teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Nawˬ chi ve teˇ nyiˇ naˍ riˍ nyi ve kehˉ, G'uiˬsha k'o nawˬ teˇ nyiˇ naˍ riˍ awˬ yanˇ piˇ-a le. Nawˬ g'a chi maˇ shuˍ daꞈ ve teˇ hpaˍ, chi ve nyi k'o nawˬ leh chi ve teˇ maˬ nawˬ g'a ve shiˍ ve awˬ ceuˬ lehˬ, hpa ruˉ teˇ maˬ nawˬ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha geh nawˬ teˇ naˍ riˍ nyi awˬ yanˇ yehˇ ve chaw nawˬ ve co ha awˬ hk'aw lo uiˍ la tuˬ ve, hpeuꞈ maˍ laˇ ve, gu peˬ pa laˇ ve awˬ bon nawˬ g'a G'uiˬsha k'o, awˬ ha hpu G'uiˬsha te leh, lehˬ chi a pa taw cawˬ lo ngaˬ hui awˬ yanˇ cawˇ cawˇ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ chi chi hiˉ htaˇ kaꞈ shu k'ai k'oˆ ve k'oˆ htaˇ, shu naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ yaˇ ehˉ chi nawˬ caˍ piˇ taw piˇ ve le. Yawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ chi caˍ piˇ taw piˇ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ mehˬ. Oˇ hk'e te ve yaˇ ehˉ chi chehˇ sha cawˬ sha leh uiˍ la kaꞈ chehˇ sha puiˉ ve ceˇ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui ngaˇ pawˍ hk'e ve le, maˇ chehˇ sha puiˉ yaˇ ehˉ cawˬ oˇ chi htaˇ kaꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ hk'e maˇ caˍ. Awˬ yanˇ cawˇ cawˇ hk'e leh maˇ caˍ leh jaˇ le. Chi a cawˬ lo ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ yanˇ chaw kaꞈ bon lawˬ piˇ leh na e teˇ hpaˍ, teˇ hpaˍ shaˍ pehˍ pehˍ laiˉ ceuˬ tawˆ ve yawˇ chiˇ mvuh. Chi hk'e te k'o Awˬ ha hpu laꞈ shawnˍ ngaˬ hui g'a pa taw ngaˬ hui chaw uiˍ jaˇ-oˬ dawˇ ve maˇ heˆ mehˍ ve teˇ hpaˍ. Ngaˬ hui co ha hpawˇ ve awˬ teˇ hpaˍ chi ceh leuˉ leh awˬ tcuhˆ naˉ ve awˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ ve henˇ yuˬ leh maˍ laˇ tuˬ awˬ shehˍ Awˬ ha hpu yaˇ teˇ hkeh peuˬ teˇ hkeh ngaˬ hui taˆ la leh, awˬ leh meuˇ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ hk'e k'o ngaˬ hui gaˬ la tuˬ loˍ ve mehˍ. Lehˬ chi a pa taw cawˬ ngaˬ hui awˬ yanˇ ve chi teˇ maˬ chi ngaˬ hui teˇ nyi le ngaˬ hui piˇ tuˬ a yeˇ jaˇ. Chi a pa awˬ hkuiˉ peuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ la ve chaw teˇ hpaˍ a yeˇ jaˇ cawˬ. Awˬ yanˇ cawˇ cawˇ bon lawˬ ve, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ ngaˬ hui caˇ tuˬ caˇ ve co ha hpawˇ ve, liꞈ hpu g'aw ve k'oˆ ve, leh ngaˬ hui puiˉ hpehꞈ hk'e le, a shaꞈ teꞈ lo g'a ve G'uiˬ sha awˬ pon a shaˉ hkiˆ hkanˍ ve le. Hk'e ngaˬ hui awˬ yanˇ cawˇ cawˇ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ to k'aw teh ve bon lawˬ ve awˬ yanˇ k'o ngaˬ hui k'ai ve, yaꞈ nyi liꞈ hpu ngaˬ hui liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui bon yehˬ taˆ ve k'oˆ chi teˇ hpaˍ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ hpaˍ. Laiˉ pawˆ lehˬ ngaˬ hui G'uiˬ sha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh tcuhˉ kuiˬ yuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi lehˬ a yeˇ uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o G'uiˬ sha tcuh ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na g'a ve k'o, tcuhˉ kuiˬ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a tuˬ ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpehꞈ tuˬ ve le. Chi teˇ hpaˍ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve bon yehˬ taˆ ve teˇ hpaˍ. Chaw bon yehˬ taˆ ve yaꞈ hk'aˇ, co ha hpawˇ caˇ tuˬ caˇ la cawˬ teˇ shiˉ teˇ pawˆ naˉ, nawˬ teˇ shiˉ teˇ pawˆ awˬ caˇ nyi, caˇ tuˬ caˇ nyi. Lehˬ hkawꞈ nyi nawˬ taˇ caˇ, nawˬ teˇ shiˉ teˇ pawˆ ceh bon yehˬ la leh caˇ tuˬ caˇ cawˬ maˇ law. Ca teˇ nyi, i ve teˇ naˍ riˍ nawˬ G'uiˬ sha htaꞈ awˬ yanˇ hk'a dehꞈ piˇ k'oˆ ve, leuˉ leh teˇ g'aˇ k'awꞈ k'o shawˉ te laˬ tuˬ leh chi maˇ te shiˍ htaˇ G'uiˬ sha teˇ naˍ riˍ awˬ yanˇ hk'a dehꞈ piˇ-a le. Ca ve awˬ viˉ k'awꞈ teˇ nyi teˇ naˍ riˍ te te leh teˇ chi hpaˇ nyiˇ naˍ riˍ k'o, leuˉ leh nawˬ bon yuˬ laˇ daꞈ ve. Chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw ngaˬ hui awˬ hkuiˉ peuˬ awˬ yanˇ chi awˬ peuˬ nawˬ uiˍ la tuˬ ve awˬ peuˬ, nawˬ co ha hpawˇ uiˍ la tuˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'e hpehꞈ ve, ngaˬ chi hk'e te leh g'a mawˬ ve. Ca pa Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo te chehˇ ve, bon yehˬ taˆ ve, liꞈ hpu g'aw ve chi g'aˇ hteꞈ ngaˬ hui coˇ caˇ leh, a shaꞈ teꞈ te cawˇ ve le. Coˇ caˇ ve pa taw, g'aˇ teˇ shiˉ laˇ ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ g'a hpehꞈ, liꞈ hpu g'aw jaˇ pa taw htaiˍ hk'awꞈ g'a hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ pa taw ngaˬ hui liꞈ hpu g'aw ve, bon lawˬ ve, leh G'uiˬ sha awˬ hk'aw ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh a shaꞈ teꞈ la tuˬ awˬ yanˇ ve chi awˬ hkuiˉ peuˬ ngaˬ hui a yeˇ jaˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw uiˍ la tuˬ ve, co ha hpawˇ uiˍ la tuˬ ve chaw, beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aw lo liꞈ na ve teˇ hpaˍ cawˬ ve mehˍ G'uiˬ sha. Liꞈ na ve oˇ ve chaw, tawˇ pa nawˬ yaˇ ehˉ htaˇ อนุบาล henˇ lo naˉ le. อนุบาล te leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ อนุบาล maˇ heˆ. Bawˆ ve bawˆ la taˍ มหาวิทยาลัย te leh university te leh awˬ leh mvuhˇ k'aw dawˆ teˇ g'aˇ tuˬ hk'a gaˬ lehˬ, yaˇ ehˉ te oˇ co ha hpawˇ kaꞈ oˇ hk'e ve mehˍ. Yaꞈ nyi nawˬ teˇ kehˉ teˇ nyi, teˇ hkehꞈ peuˬ teˇ hkehꞈ teˇ taˇ ve nyiˇ taˇ taˇ la tuˬ chi awˬ nawˬ awˬ kaˍ awˬ to ma te le. Oˇ ve ngaˬ hui liꞈ sawꞈ ve g'a cawˬ ve le. Kaˇ ve test k'oˆ ve, liꞈ na ve g'a cawˬ ve k'o naˉ, yaꞈ nyi ngaˬ hui co ha hpawˇ kaꞈ, a shaꞈ awˬ hk'aw kaꞈ ngaˬ hui liꞈ na ve g'a cawˬ ve. Yoˇsehꞈ lehˬ, yawˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ chehˇ k'ai laˇ. G'uiˬsha cawˬ teˇ htaꞈ htaˇ yawˇ mawˬ piˇ-oˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ htaꞈ teˇ nyi k'o oˉ k'oˍ g'a peuˬ la tuˬ ve, yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yoˇsehꞈ laꞈ haˉ hpehꞈ la-oˬ laˇ? Maˇ hpehꞈ la le, maˇ hpehꞈ la. Chi awˬ kaꞈ nyi 17 hk'awꞈ htaˇ lehˬ, 17 hk'awꞈ htaˇ g'a hpaˆ daꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ 30 hk'awꞈ. Hk'e 17 hk'awꞈ leh, 17 hk'awꞈ leh ngaˬ hui 30 hk'awꞈ awˬ kaꞈ nawˬ nyi nyi hk'a maw maw le. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Yoˇsehꞈ a htoꞈ ma te le. Laiˉ pawˆ leh G'uiˬsha ve liꞈ na ve, liꞈ na piˇ yawˇ g'a hkanˍ ve le. Liꞈ na ve teˇ hpaˍ htoꞈ ma le, ngaˬ hui awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ ve yawˇ htaꞈ hpeh tuˬ ve, naˍ bawˬ hk'aw keu piˇ ve, shu htaꞈ awˇ piˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ ceˬ g'a te ve, awˬ ceˬ te k'o Pawˇtiˇhpaˍ miˇ ma caˉ daꞈ leh liꞈ na ve cawˬ la ve le, ngaˬ shiˍ chehˇ ve le. Liꞈ na ve oˇ ve a yawˇ maˇ hpaˍ law k'o, jawˇmawˇ hpehꞈ la tuˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui i-oˬ ve te leh, laiˉ pawˆ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo hpu shi htaꞈ caˉ daꞈ laˇ. Lehˬ teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui ve ka tiꞈ shaˉ jaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ yanˇ beˬ ve lawˇ ve caˉ daꞈ leh ngaˬ hui liꞈ na ve cawˬ ve. Liꞈ na ve chi ngaˬ hui maˇ hpaˍ ceh teˇ hkeh nawˬ yuˬ taˇ g'a tuˬ chi te maˇ g'a le. Chaw uiˍ la tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ, teˇ chi k'oˆ leh awˬ yanˇ piˇ ve leh beˬ ve lawˇ ve awˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htoꞈ ma te le, g'a hpuˇ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ leh maˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha nawˬ hk'aw lo uiˍ la tuˬ teˇ hkeh G'uiˬsha yuˬ taˇ laˇ maˇ g'a le. Teˇ hkeh hk'e teˇ hkeh. Ca law ngaˬ hui awˬ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, chi teˇ hpaˍ chi a yeˇ uiˍ jaˇ le. Leuˉ leh a yeˇ uiˍ jaˇ chaw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo teˇ nyi kehˉ teˇ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ daꞈ kehˬ tcuh laˇ ve le. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ daꞈ kehˬ tcuh laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ nyi ma tawˇ hk'aˇ lo peˬ pa tcuh laˇ ve, chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui haꞈ leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ loˍ ve le. Chi teˇ hpaˍ cawˬ caˇ caˇ leh hpehꞈ chehˇ nawˬ a shaꞈ teꞈ htaˇ hk'a te laˇ chehˇ ve chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu G'uiˬsha chi daꞈ kehˬ tcuh laˇ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui yaw laˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, ve teˇ hpaˍ g'uˇ suhˍ hpawˇ nawˬ a shaꞈ teꞈ k'o G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ suhˉ suhˉ kuiˬ la maˇ g'a. Lehˬ, yaꞈ nyi a shu ve g'aˇ nuˇ kuiˬ nawˬ ngaˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve k'oˆ laˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui yaw laˇ k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la htaˇ, aˬ htoꞈ ma lo Hkriꞈ yaˇ maˇ oˬ ve teˇ hpaˍ lehˬ, leuˉ leh saˍ laꞈ maˇ oˬ ve teˇ hpaˍ, aˬ htoꞈ ma lo G'uiˬsha awˬ bon shiˍ hk'a biˇ maˇ g'a ve, awˬ lawn nyi ma taˍ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ chi maˇ daꞈ kehˬ laiˉ k'o maˇ heˆ a k'o lehˬ, shu aꞈ k'oˆ ve, shu aꞈ caˇ ve te leh awˬ leh meuˇ shu aꞈ nyi bawˬ puiˉ ve lehˬ, k'o nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ maˇ daꞈ kehˬ ve teˇ htaˇ, nawˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la tuˬ ve chi teˇ maˬ chi Awˬ ha hpu awˬ kanˉ te maˇ g'a. Lehˬ, laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ Awˬ ha hpu dawˇ haˍ piˇ lawˬ, Awˬ ha hpu a nyi ma naˍ ve dawˇ ve k'oˆ ve yaw teˇ kaꞈ te chehˇ ve. Chi a ma ngaˬ hui chaꞈ chiˇ kuiˬ awˬ ti chi htaꞈ ma leh nyi ma, nyi ma taˍ hk'aˇ chi teˇ maˬ ngaˬ hui daꞈ kehˬ tuˬ loˍ ve mehˍ oˇ ve pa. Ngaˬ hui maˇ daꞈ kehˬ ceh ceh nawˬ G'uiˬsha k'awꞈ uiˍ la leh a shaꞈ teꞈ la tuˬ chi, chi a ma chehˇ sha puiˉ ve, co ha chehˇ sha puiˉ nyi ma cawˬ daꞈ kehˬ ve nyi ma le. Chi a ma chi teˇ maˬ cawˬ a yeˇ uiˍ jaˇ le cawˬ. Daꞈ kehˬ ve nyi ma cawˬ. Nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ k'o nawˬ g'aˇ hteꞈ henˇ yuˬ leh, nawˬ hk'aˇ nawˬ coˇ caˇ leh g'aꞈ te ve a k'oˆ ve maˇ heˆ le. Nawˬ awˬ hk'aw lo a shu chehˇ le, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha nawˬ hk'aw lo chehˇ a ve, chehˇ ve chi teˇ maˬ caˉ daꞈ leh, nawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi ma hpaw piˇ ve daꞈ kehˬ tcuh ve lehˬ, G'uiˬsha daꞈ kehˬ ve nawˬ a shaꞈ teꞈ piˇ laˇ htaˇ, nawˬ yaw laˇ ve lehˬ, nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ daꞈ kehˬ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Yaꞈ nyi maˇ oˬ ve ngaˬ hui maˇ chehˇ sha puiˉ ve nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ chi maˇ daꞈ kehˬ pa taw te laiˉ pawˆ leh, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ k'o ngaˬ hui nyi htaˇ, ha lehˬ dawˇ sha ve yehˬ k'a uiˍ la tuˬ hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Ha lehˬ ve dawˇ sha yehˬ k'a ve htaˇ ngaˬ hui yehˬ k'a kaꞈ yoˬ naˉ, leh chaw k'oˆ a chaw ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ lehˬ, ngaˬ hui ceˇ cawˬ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw te leh ngaˬ hui teˇ geh paw la ve chaw, chi a law Hkriꞈ yaˇ awˬ bon hk'a chehˇ ve nawˬ ngaˬ teˇ g'aˇ le tawˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ teˇ yoˬ gaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ ngaˬ hui chaw awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ ngaˬ hui shawˍ k'ai ve Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ le kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ teˇ yoˬ ve chi ngaˬ hui na g'a tuˬ nyi jaˇ le. Awˬ viˉ paˍ, awˬ viˉ ma, awˬ nyi ma, awˬ viˉ ma teˇ teˇ yoˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ lawn k'o ceh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo a shu leh yaˇ kaꞈ awˬ viˉ lonˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ liꞈ hpu hk'aw chi ve k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw ve htaꞈ ma leh awˬ viˉ lonˉ ceh, nawˬ ngaˬ hui ve awˬ viˉ paˍ lonˉ ceh, awˬ viˉ paˍ lonˉ hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'o, yawˇ ve awˬ nyi paˍ awˬ nyi ma teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ viˉ paˍ lonˉ hk'aˇ suh oˇ hk'e te leh hpehꞈ tuˬ chehˇ ve G'uiˬsha hk'aw yaˇ te laˇ chehˇ ve. Chi a law ngaˬ hui awˬ viˉ paˍ lonˉ nyi ma taˍ hk'aˇ hk'e cawˬ le. Paw la ve awˬ caˇ hk'e chi teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te leh ngaˬ hui paw la ve le. Chi a law ngaˬ hui ve awˬ viˉ paˍ kaꞈ yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi awˬ viˉ paˍ lonˉ hpehꞈ tcuh ve hk'a shuˍ, nawˬ ngaˬ hui teˇ le kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi a law teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ te daꞈ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ le k'oˆ paˍ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hpaˇ ve maˇ cawˬ. Nyi k'awꞈ mehˆ daꞈ ve hpaˇ ve k'awꞈ maˇ cawˬ le. Chi a k'oˆ chehˇ ve, dawˇ sha ha lehˬ yehˬ k'a maˇ chi hk'e yoˬ. Lehˬ awˬ htaꞈ pawˆ teˇ ceuˬ leh awˬ hk'aw pawˆ teˇ ceuˬ te k'oˆ hk'e maˇ heˆ. Chi a pa taw cawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo uiˍ la heh la tuˬ chi teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ le. Chi a pa ve paˍ dawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ uiˍ la g'aˇ k'o teˇ maˬ awˬ yanˇ k'oˆ ve chi awˬ peuˇ mehˍ. G'uiˬsha hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chi awˬ yanˇ, liꞈ hpu g'aˇ teꞈ k'aw ve G'uiˬsha hk'aw bon lawˬ ve leh chiˇ mvuh ve lehˬ awˬ yanˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ pa taiˍ ve bon lawˬ